Ti Masakbayan. Maligayang pagdating sa Ti Masakbayan, ita, papagayam. Nakadanontayon, Celia, adingko. Dumsaagtayon. Iti kasta, makitam metten ti nagatangko a balay ken daga. O, sige ngarud, Manong Eduardo. Wow! Nagpintas metten toy napilim a balay, Manong. Saan la a dayta. Naglawa pay toy daga. Mabalinmo ti agtaraken iti agduduma a dingwen. Ken agmulay ti nadumaduma a nateng ken prutas iti asideg ti balaymo. Talaga a ditoy ti napilik a pagyanan. Gapu ta naulimek ditoy. Ket ita ta nag-retire-akon iti trabaho kas maysa a propesor iti unibersidad, agmula ken agtarakenak laengen kadagiti dingwen. Dayta laengen ti aramidek ita. Ay na, Manong, nagballigika nga agpayso iti biag. Ngem awan met asawa ken anakmo. Naimbag laengen a, ta adda dagiti kakaanakam a kadkaduam. Idi addaka pay laeng ditoy siudad. Ngem ita, ta ditoyen probinsia ti pagnaedam, awanen ti kadkaduam ditoy. Ammom met ti makagapu no apay a saanak a nangasawa, adingko. Ken maysa, saanak met nga agmaymaysa. Gapu ta adda met ni Isadora ti nabayagen nga agtrabtrabaho kas babaonen kaniak. Isu nga awan ngarud ti pagdanagam kaniak, Celia. Adtoyen ti impatimplayo a kape, Sir Eduardo. Agyamanak, Isadora. Ay, wen gayam. Awan kadi ti nalipatam kadagiti gamit iti inyakarta ditoy farmhouse? Ay, awan, sir. Sakbay a nagbiahetayo, insaganak amin dagiti napateg nga alikamenyo. Nasayaat ngarud no kasta. Inton malpaska nga agdalus ditoy balay, kuyogennak a mapan idiay market. Aggatangta iti abasto ditoy balay. Sige, sir. Ilistak dagiti masapsapultayo. Iti kasta, alistotayo a makagatang. Sadino ti napananyo, Mami? Apay nga itakayo laeng a nagawid? Simmurotak ken ni titom nga Eduardo idiay probinsia, iho. Kayatko ngamin a makita ti kabarbaro a balayna. Isu nga itaak la a nakaawid. Kasta kadi? Ay, sayang. Saanak man la a nakasurot kadakayo. Tapno nakitak koma met ti balay ni Tito Eduardo. Saan a bali, iho. Ta inton awan klasem, sumarungkartanto iti ayanna. Ha? Ay, sayang, Mami. Successful nga agpayso ni Tito Eduardo iti biag. Isuna laeng, ta saan a naaddaan iti asawa ken anak. Madamagko man laeng, Mami. Apay kadi a saan a nangasawa ni Tito Eduardo idi kaub-ubinganna? Ay na, iho, maymayat no isu a mismo ti pagdamagam inton agbakasionka idiay farmhouse. Iti kasta, addanto met paginnistoriaanyo a dua, a? Ay, nagadu met ti tao ditoy palengke. Dandani saantayo a makapila, sir. Ay, wen ngarud. Ngem saan a bale. Bassit laeng ti gatangenta. Mabisinak unayen. Isu a mabalin kadi nga ikatdak iti makan. Ay, awan ti maitedko a makan. Ay, unayen. Saanak a makalak. Pasagsalimento met ngamin. Nagalas metten ti trato diay babai idiay bulsek. Dina man la kaasian. Ay, wen nga agpayso. Ay, mabiit laeng, a. Ta asitgak ida. Tulongak tay bulsek nga ung-ungtan tay tendera. Pangngaasiyo koma, manang. Awan ngamin pangalaak iti kanek. Uray no dayta laeng ti maitulongyo kaniak. Talaga kadi a saanka a makaaw-awat, ha? Kunak la ngaruden nga awan ti makan a maitedko kenka. Ay, unay metten ti kasta nga aramidmo. Ha? Saanka kadi a maasian iti ubing? Makitkitam la ngaruden ti kasasaad. Kasta pay ti panangtratom kenkuana? Ha? Aw, umayka, balasang. Sumurotka kadakami. Mapantayo gumatang iti makan tapno makapangankan. Ala, umaykan. Agyamanak iti panangtulongyo kaniak, sir. Ken agyamanak la unay kadagiti makan nga intedyo. Awan aniamanna, balasangko. Ay, wen gayam, ania ti naganmo? Danica, sir. Siak met ni Eduardo. Sadino ti ayan dagiti dadakkelmo? Apay a baybay-andaka nga agmaymaysa idiay palengke? Idinto ta kasta ti kasasaadmo. Ulilaakon a demmang, sir. Nabiit laeng a natay ti inak gapu iti sakit. Ti met amak, pimmusay idi 3 pay laeng ti tawenko. Diak met ammo no sadino a lugar ti ayan dagiti kakabagianmi. Gapu ta sipud ubingak, saankami met a nagbakbakasyon iti ayanda. Kasta kadi? Ay, no kayatmo, ditoykan nga agnaed. Iti kasta, adda mangasikaso kenka. Ket no bilang adda kasapulam, ibagam laeng ken ni Isadora ti babaonen ditoy balay. Agpayso, sir? Kayatyo nga agyanak ditoy balayyo? Ngem, nakababain met. Gapu ta mainayonak pay nga asikasuenyo. Awan ti nasken a pagbainam, balasangko. Gapu ta dakdakami laeng ken ni Isadora ditoy balay. Ken saanmo a panunoten a paas-asikasoka. Gapu ta dagiti kas kenka, adu ti kabaelanna nga aramiden, nga uray no saanda a makakita. Sadino ti papanam, Dino, adingko? Nakasukatka met? Agaw-awis dagiti gagayyemko a mapan iti kasino, manang. Ania, kasino manen? Agingga kadi ita ket saanmo pay laeng a naikkat dayta a bisiom? Ania ngamin ti bibiangmo aya no agkasinoak? Saanmo met a kuarta ti gasgastosek? Uray pay, saanka kadi a masayangan kadagiti kuarta a magastosmo iti panagkaskasinom? Dayta ngamin ket ti rigatna. Ta na-spoiled ka la unay sipud ubbingtayo. Maipapaay amin a kayatmo. Apay, umapalka? Gapu ta siak ti paborito dagiti dadakkelta? Awan ti nasken nga apalak kenka, Dino. Gapu ta siak, kabaelak ti agtrabaho para iti bagik. Magatangko dagiti kayatko a gatangen. Ket sika ngay, dayta la mangnamnama ti maited a kuarta ti ammom. Awan a pulos ti diskartem iti biag. Isu a sininaannakan diay asawam. Wow! Nagpipintas dagiti kawes a ginatgatang ni Sir Eduardo para kenka, Danica. Agduduma a kulay, oh! Adda nalabbaga, adda puraw, ken dadduma pay a kolor. Itaem, aw, nagpipintas danay. Ni Manang Isadora met. Kasano a makitak dagiti kawesko? Ket saanko ngarud a makita. Ah, sika met. Isu ngarud nga addaak ditoy a pannakamatam. Tapno iladawanko kenka dagiti kolor ti badom. Sabagay met ketdi a. Madamagko man laeng, Danica. Makakitaka kadi iti ubingka? Saan, Manang. Diak pulos napadasan ti nakakita. Sigun iti daydi nanangko, nayanakak a bulsek. Nupay kasta, insursuronak kadagiti simple a trabaho. Kas koma iti panagkupin iti bado, ken dadduma pay a nalaka a trabaho. Mami, bakasionmi itan. Mabalinko kadi ti agpasiar iti ayanda Tito Eduardo? Ay, ket wen a, iho. Inton bigat met laeng, mapanta idiay probinsia. Ta kayatko met a sarungkaran ni Manong Eduardo. Idiayak pay laeng nga agbakasion, Mami. Total, mabayag pay met ti klasek. Ala, iho, sika latta ti makaammo. Basta dimo la ketdi ikkan iti sakit ti ulo ni angkelmo, a? Iti kasta, saan nga agparikut kenka. Wen, Mami, kaano pay aya nga inikkak iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo? Uray damagenyo kenkuana. Good boyak. Isu nga awan ti pagdanaganyo no agbakasionak idiay ayanna. Apay a nakariingka pay laeng, Danica? Rabiin. Saanak ngamin a makaturog, sir. Dakayo ngay? Apay a nakariingkayo pay laeng? Kas kenka, saanak met la a makaturog. Ay, sir. Agyamanak unay iti panangtulongyo kaniak, a. Ta uray saandak a kapkapin-ano, tinulongandak latta. Awan aniamanna, balasangko. Ket no adda kasapulam, ibagam laeng kadakami ken ni manangmo Isadora. Dika agbabain. Iti kasta, maipaay a dagus. Wen, sir. Kumustakayo met ken ni Manong Eduardo ditoy farmhouse-na, Isadora? Nasayaat latta met, Ma'am Celia. Ay, imbag a ta napanunot ni Gab ti agbakasyon ditoy. Iti kasta, adda latta kadkaduami ditoy. Bakasyonda ngaminen iti pagadalan. Ket nakunana a kayatna kano ti agbakasyon ditoy, gapu ta awan met laeng ti maaramid idiay siudad. Ay, asino gayam diay nakitak itay a kaduayo ditoy? Ah, ni Danica daydiay, ma'am. Nakitami ken ni Sir Eduardo idiay palengke, idi gimmatangkami kadagiti masapsapul ditoy. Maasian ni Sir kenkuana. Gapu ta bulsek la ngaruden, dakes pay ti trato dagiti makakitkita kenkuana idiay. Naaddaan ngarud a iti instan anak ni Manong no kasta. Wen ngarud, ma'am. Kasla anaknan a ni Danica. Gapu ta ipaayna amin a kasapulan toy ubing. Manang Belinda, mabalin ti bumulod pay laeng iti kuartam? Pangusaram iti kuarta, dimo kunaen a pagkasinom manen. Saan, adda la nasken a bayadak iti gayyemko. Nakautangak ngamin kenkuana idi rabii. Ay, kasano ngata daytoyen? Sa pay awan cash-ko ditoy ita. Ala ket ag-withdraw-kan idiay bangko. Ammok met nga adu ti kuartam, gapu ta nabayagka ket ngarud idiay abroad. Iyawatmo a dagusen ti kuarta a kasapulak. Iti kasta, makabayadakon iti utangko. Adtoy ti bayadko iti abang para ita a bulan, Nana Belinda. Pasensiakayon no medyo naladawak a nakabayad. Idi kalman la ngamin a naalak ti sueldok. Okay laeng, Sani Barok. Awan met parikut kaniak nga uray no naladaw a makabayadka iti abangmo. Naimbag ta nasingpetkayo. Ta no saan, nabayag koman a napapanawak ditoy, gapu ta kanayon a late ti panagbaybayadko iti abang kadakayo. Maawatak, Barok, gapu ta kas kenka, napadasak met ti ma-delay ti sueldona. Isu a dika madanagan, gapu ta saanka a papanawen nga uray no ma-delay ti panagbayadmo iti panagabangmo. Hello, siak gayam ni Gab. Kaanakannak ni Tito Eduardo. Sika, ania ti naganmo? Siak met ni Danica. Maragsakanak a makaam-ammo kenka, Gab. Nice meeting you too, Danica. Ay, kaanoka pay nga agnanaed ditoy? Addan maysa a bulanko ditoy balay ni Sir Eduardo. Nakitanak ngamin idiay palengke. Naasian kaniak, isu a pinagnaennakon ditoy. Ammom, Gab, no makakitaak laeng, nalabit nga agis-eskuelaak koma ita. Amangan no high school-akon. Mabalinmo latta met ti ageskuela, nga uray saanka a makakita. Ammom kadi, adda mama ken Tito Eduardo. Addaanda iti kapadasan a mangisuro kadagiti kas kenka a visually impaired. Isu a padasem nga ibaga kenkuana a kayatmo ti ageskuela. Iti kasta, matulongannaka ni Tito Eduardo. Kasta ti planok, Celia, adingko. Kayatko nga amponen ni Danica. Gapu ta nakakaasi met. Sika latta ti makaammo, Manong. Ta no siak, awan met ti parikut iti dayta. Total, awan met asawa ken anakmo. Panagriknak ngarud, ket naaddaanak iti anak, sipud nagnaed ditoy ni Danica. Ken maysa, Awan ti parikut kenkuana. Uray no kasdiay ti kasasaadna. Tumultulong latta ken ni Isadora kadagiti simple a trabaho ditoy balay. Saan kadi nga adda met kapadasam a kas kaniak a mangisuro kadagiti visually impaired idi agtrabtrabahoka pay laeng kas propesor, Manong? Ania ngata no padasem met a pagadalen ni Danica? Iti kasta, maaddaan met iti napintas a masakbayan. Adtoy ti kuarta a kasapulam, Dino. Siguradom laeng nga ibayadmo dayta iti utangmo. Nakababain iti nakautangam no saanmo a mabayadan a dagus. Wen kadi, nagadu manen nga ibagbagayo. Makapasuron. Gapu ta kabisadok ti aramidmo no bumulbulodka iti kuarta. Kas koma idi agad-adalka pay laeng. Impagarupko no napasnekka iti panagadalmo. Ta gayam, dayta nakibarbarkada ken nagbisbisio ti inar-aramidmo. Siguraduem laeng nga ibayadmo dayta a kuarta iti nakautangam, Dino. Nakababain met no saanmo a mabayadan a dagus. Wen kadi, nagadu la ketdin nga ibagbagayo, manang. Makapasuronkayo. Bagbagaanka laeng, isu a saanka a gumurgura. Kabisadok ti aramidmo. Kas koma idi agad-adalka pay laeng. Impagarupko no napasnekka iti panagadalmo. Ta gayam, dayta nakibarbarkada ken nagbisbisio ti inar-aramidmo. Dayta manen ti ibagam. Kanayonmo lattan nga ipalagip ti napalabas. Awan kadi ti ammom nga isidir kaniak no saan a dayta? Dayta saanko a panagturpos iti kolehio. Ammom kadi a sakbay a pimmusay dagiti dadakkelta, imbilindaka kaniak. Kinunada a saanka a baybay-an, nga aramidek ti amin tapno makaadalka iti kolehio. Isu a napanunotko ti nagtrabaho idiay abroad tapno iti napintas nga unibersidad ti pagadalam. Uray ti bukodko a pagragsakan, naisakripisio gapu kenka. Apay, diak met imbaga nga agsakripisioka para kaniak. Isu a dimo ngarud isidir kaniak dagiti sakripisiom, manang. Gapu ta saanko met nga imbaga kenka nga agtrabahoka idiay abroad tapno laeng mapaadalnak. Sir Eduardo, agpakadaak koma pay laeng kadakayo no mabalin. Ne, apay, Isadora, sadino ti papanam? Agbakasionak koma idiay lugarmi, sir. Nabayag ngaminen, sipud daydi naudi a panagawidko, sir. Mano ngarud nga aldaw ti bakasionmo? Uray tallo nga aldaw koma a, sir, no mabalin. Sige ngarud, basta siguraduem nga agsublika a dagus. Gapu ta awan ti kaduami ken ni Danica ditoy balay. Wen, sir. Agsubliak met la a dagus, kalpasan ti tallo nga aldaw. Ket agyamanak unay, sir. Gapu ta pinalubosandak nga agbakasion. Gab, iho, agsubliakon idiay siudad. Dimo liplipatan ti bilinko kenka, ha? Wen, Mami. Agsingsingpetak ditoy. Ken diak ik-ikkan iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo. Agbakasion ni manangmo nga Isadora iti tallo nga aldaw. Isu a tumulongka iti trabaho ditoy, ha? Iti kasta, saan a marigatan ni titom nga Eduardo. Wen, Mami. Wen, Ma'am Celia. Tulonganmi ni Sir Eduardo ditoy. Ay na, ammom, Danica, bilibak kenka. Gapu ta uray no saanka a makakita, kabaelam latta ti agtrabaho ditoy balay. Dayta ngamin ti insuro kaniak daydi nanangko, sakbay a natay, ma'am. Isu a tumultulongak latta ditoy, nga uray no saan a kayat da Sir Eduardo ken Manang Isadora. Nasayaat no kasta, Danica. Nala ngarud, panawankayo pay, ha? Nasken nga agawidakon idiay siudad, gapu ta adda pay serrekko inton bigat. Nana Melinda, nangngegko itay ti panagsinnungbatyo ken ni Tata Dino. Unay metten ti ugalina. Kasla saan a dakayo ti inauna iti panangsungsungbatna kadakayo. Talaga a kasdiayen ti kababalin daydiay a kabsatko, sipud pay. Ta kasano, na-spoiled ngamin idi ubbingkami. Isu met la gayam, a? Nagasat latta ni Tata Dino. Ta addakayo pay a kabsatna a mangilala kenkuana. Wen gayam, Nana, madamagko man. Awan kadi ti asawa ken anakyo? Kinapudnona, adda idi kaayan-ayatko. Ngem idi pimmusay dagiti dadakkelko, nagabroadak tapno makaadal laeng ni Dino. Isu a naputed ti komunikasionmi. Ay, sayang. Adda koma met anakyo itan no nagtuloy-tuloy ti komunikasionyo, Nana. Nalabit a kasta. Ti laengen ladawanna ti pakalaglagipak. Ket amangan no adda payen asawana ita. Gapu ta nabayagen a panawen ti naglabas. Sir Eduardo, addan nakasagana a makan idiay kusina. Umaykayon ta mangantayon. Ni kadi Gab ti nagluto iti makan, Danica? Wen, sir. Naimbag laengen a, ta ammona ti agluto. Tapno saantayon a gumatang idiay ruar. Gapu ta awan met ni Manang Isadora nga agluto. Danica, manipud ita, saannakon nga aw-awagan iti sir. Papa, kunam itan kaniak. Gapu ta ibilangkan kas pudpudno nga anakko. Agpayso, sir. Kayatdak nga agbalin nga anak, nga uray no maysaak a bulsek. Wen, Danica, anak. Saan a ti diperensiam ti lapped tapno saanka nga ibilang nga anak. Papa. Oh, apay nga agsangitka metten a nangarakop kaniak? Maragsakanak la ngamin, Papa. Gapu ta kamaudiananna, mapadasak met laengen ti maaddaan iti ama. Ubingak pay ngamin idi pimmusay ti amak. Agyamanak unay iti panangibilangyo kaniak kas anakyo, Papa. Nangngegko ti panagsaritayo itay ken ni Tito Eduardo, Danica. Ay na, nagmayaten. Naaddaan iti instant anak ni Tito Eduardo, babaen kenka. Wen ngarud, Gab. Ammom, nakaragragsakak. Gapu ta mapadasak met laengen ti maaddaan iti ama. Ken nagasatak. Gapu ta nasingpet ti impaay ti Dios nga agbalin nga amak. Talaga a nasingpet ni Tito Eduardo. Isu ngarud ti paboritok a kabsat ni Mami. Gapu ta spoiled-ak kenkuana. Isuna laeng ta adda kurang. Ha? Ania ngay dayta? Awan met asawa ni Papa. Tapno adda koma met ti awagak iti Mama. Ha? Iti kasta, agbalinkami a happy family. Shh! Dika unay natagari. Amangan no mangngegnata ni Tito Eduardo, ket ibagana nga isu ti pagsarsaritaanta. Ay, nalpas met laengen ti panagdalusko ditoy salas. Ay, makitkitak manen ti ladawan ni Eduardo. Kumusta ngata met itan? Adda ngatan bukodna a pamilia? Sayang. No saanak nga immadayo idi, nalabit a dakami koma met ti nagkatuloyan. Ken nalabit, adda koma metten anak ken apokomi. Ngem awanen ti maaramidak, gapu ta nalpasen ti amin. Saanen a maisubli ti napalabasmi ken ni Eduardo. Saan kadi a sigud a mangisursurokayo iti maysa nga unibersidad, Papa? Wen, anak. Apay kadi a nasaludsodmo dayta? Kua, Papa. Kayatko koma met ti makaeskuela. Sigun ngamin ken ni Gab, adda kano kapadasanyo a mangisuro kadagiti visually impaired. Ket no bilang ta makaadalak, kayatko koma met ti agbalin a kas kadakayo. Awan parikut iti dayta. No kayatmo ti agadal, suportaranka. Kinapudnona, dayta met laeng ti imbaga kaniak ni Titam Celia. Kayatna nga ageskuelaka tapno maaddaanka iti napintas a masakbayan, kas kadagiti nagbalin nga estudiantemi. Agyamanak unay iti suportayo ken ni Tita Celia, Papa. Ne, picture frame sa met daytoy, Papa. Ah? Asino ti adda ditoy a ladawan? Kabsatyo kadi ken ni Tita Celia? Ah? Ay, saan, anak. Ti adda dita ladawan, ket isu ti nobiak idi. 35 a tawen ti napalabas. Siguradoka kadin iti ipapanmo idiay abroad, Belinda? Wen, Eduardo. Idiayak nga agtrabaho kas manursuro. Gapu ta dakdakkel ti sueldo idiay abroad. Ngem, kasanon ti relasionta? Awan ti nasken a pagdanagam. Gapu ta 4 laeng met a tawen ti kontratak idiay abroad. Inton makaturpos ti kabsatko, agsubliak met laeng a dagus. Ay-ayatenka unay, Belinda. Ket urayek ti panagsublim. Ay-ayatenka met unay-unay, Eduardo. Sapay koma ta mauraymo ti panagsublik ditoy Pilipinas. Ket inton makaawidak, agkallaysatan a dagus. Agingga ita, ur-urayek pay laeng ti panagsubli ni Belinda. Aginggat sibibiagak, saanak latta a mapukawan iti namnama nga iti maysa nga aldaw, agkitakami manen. Isu a kanayon latta a nakadisplay dayta ladawanna. Iti kasta, kanayonko latta a makitkita ti babai nga ay-ayatek. Sapay koma ngarud ta agkitakayo pay, Papa. Iti kasta, makumpleton ti pamiliatayo. Apay a rabrabiika manen a nagawid, Dino? Ken saan la dayta, nabartekka pay. Ni Manang met. Kasla saanka pay la naruam kaniak tunggal sumangpetak ditoy balay a nabartek. Saanka kadi a maum-uma a mangsersermon kaniak? Uray no kanayon a bagbagaan, talaga kastoyen ti aramidko. Saankon a maikkat ti panagin-inumko iti arak. Imbes a dayta panagin-inummo ti in-intunarem, urnosem ti pamiliam. Iti kasta, adda met direksion ti biagmo. No agsasaoka, kasla napadasam ti naaddaan iti bukod a pamilia. Dinak man isuro iti nasken nga aramidek iti pamiliak, Manang. Nadakkelen dagiti annakko. Isu a makaammodan iti biagda. Adda met diay inada a kadkaduada. Laklakayanka nga iresponsable, Dino. Ala, maturogkan. Awan met la ti serbi daytoy a saritaan. Uray no kanayonka a bagbagaan, no saanka a dumdumngeg, awan met la ti serbina. Hello, Celia. Hello, Manong. Nakasaritakon ti sigud nga estudiantek maipapan iti panagiskuela ni Danica. Kasta kadi? Oh, ket ania ngay ti kunana? Nasken kano a makasursuro ni Danica nga agbasa iti Braille. Isuna laeng, ta ditoy siudad ti pagadalanna. Gapu ta ditoy ket ngarud ti ayan ti School for the Blind. Ket apaman a makasursuro, mabalinna ti ag-take iti alternative learning system. Iti kasta, makaserrek a dagus iti high school. No bilang ta maipasana ti alternative learning. Sige ngarud, adingko. Ibagak a dagus dayta ken ni Danica. Ket agyamanak iti tulongmo. Agpayso, Papa? Agiskuelaakon iti School for the Blind inton panagsaserrek? Wen, Danica, anak. Ti sigud nga estudiante ni Titam Celia ti mangisuro kenka iti Braille. Isuna laeng, ta idiay siudad ti ayan ti School for the Blind. Kasta kadi? Kasanokayo ngarud ditoy, Papa? Awan kaduayo ditoy, no idiay siudad ti ayan ti pagadalan. Ken, Sadino ti pagnaedak idiay no bilang? Kua, Danica, mabalinmo ti agnaed idiay balaymi. Ha? Saan kadi a nakababain ken ni Tita Celia no bilang laeng? Ha? Ta apay koma met a nakababain? Kamengkan ti pamiliami, isu nga awan ngarud ti nasken a pagbainam. Nana Belinda, iyawatko pay laeng kadakayo toy tulbek ti boarding house. Ne, sadino ti papanam, Sani? Apay nga iyaw-awatmo kaniak ti tulbek ti boarding house? Umadani ngaminen ti panagpasngay ni baketko, Nana. Ket kayatna nga idiay lugarmi nga agpasngay. Gapu ta adda ket ngarud idiay da katugangak. Ah, kasta kadi. O, sige ngarud, barok. Alaemto laengen kaniak toy tulbek inton agsublikayon ditoy. Umunaakto nga agsubli ditoy, Nana. Dua a lawas la ngamin ti leave-ko iti trabahok idiay factory. Agbati pay idiay lugarmi dagiti aginak. Ay, ket wen a, ken maymayaten idiay lugaryo. Iti kasta, adda latta mangasikaso kadakuada. Insan Isadora, long time no see, ha? Kumustakan? Ay, nasayaatak latta met, Insan Sani. Agtrabtrabahoak latta, kas babaonen. Isuna laeng ta sabalin a balay ti pagigiananmi iti amok ita. Sika ngay, kumustakan? Nasayaat latta met, insan. Nagawidkami ditoy lugartayo, ta ditoy nga agpasngay ni baketko iti mabiit. Ay, imbag laengen a ta nakapagbakasionta a dua. Tallo laeng nga aldaw ti bakasionko. Kalpasanna, agsubliak met laeng iti balay ti amok. Ay na, kailiwko a talaga ditoy lugartayo. Mayat man ta pinalubosannaka ti amom. Siak ket dua laeng a lawas ti leave-ko. Kalpasan ti panagpasngay ni misisko, agsubliak met laeng iti trabahok. Ammom, Gab, excitedakon a sumrek iti pagadalan. Isuna laeng, ta amangan no saanko a kabaelan ti makasursuro nga agbasa ken agsurat iti Braille. Kabaelam dayta. No la ketdi ta kayatmo ti makaeskuela, masapul a makasursuroka nga agbasa. Pudno ti kuna ni Gab, Danica. Masapul laeng nga agkonsentrate-ka. Iti kasta, makasursuroka a dagus. Tito, iti kadi balaymi ti pagnaedan ni Danica? Wen, kaanakan. Kinasaritakon ni Mami maipapan iti dayta a banag. Ket nakunana nga awan kano ti parikut no idiay balayyo ti pagnaedan ni Danica. Ita man pay a saanka a nagbartek, Dino. Awan ngamin ti awis ti barkada, isu a saanak a naginum. Ay, kanayon koma nga awan awis ti barkadam. Iti kasta, maliklikamon ti panagin-inummo iti arak. Manang. Tangay saanka a nabartek ita. Sika pay laeng ti agluto. Adu pay ti aramidek. O, sige a. Awan parikut iti dayta, manang. Ibagam ngarud no ania ti mailuto a sidaen, ta isu ti ilutok. Nagaliston ti panaglabas ti aldaw. Nalpas a dagus ti bakasionmo, Isadora. Wen ngarud, sir. Saan a bali a ta sulit met ti bakasionko, uray kaskasano. Ala, aginanaka pay laeng. Kalpasanna, tulongam ni Danica a mangisimpa kadagiti gamitna nga agpasiudad. Ha? Mapan idiay siudad ni Danica, sir? Wen, idiay ngamin ti ayan ti School for the Blind. Isu a masapul a mapan idiay siudad. No kasta, mapanen ni Danica idiay siudad, sir? Wen, gapu ta idiay ti ayan ti School for the Blind a pagadalanna. Ti mangisuro kenkuana, ket ti met laeng sigud nga estudiante ni Celia idi. Ay, ket nagsayaaten no makaadal ni Danica, sir. Ket no bilang ta makaturposto iti kolehio, mabalinto met nga agtrabaho kas manursuro, kas kadakayo ken ni Ma'am Celia. Ay, ket wen a, Isadora. Uray no saan a makakita ni Danica, proud-ak kenkuana. Gapu ta talaga nga interesado nga agadal. Kumusta met ngay ti panagbakasionmo, Manang Isadora? Nasayaat met a, Danica. Nag-enjoy-kami kadagiti kakaanakak. Ay, ipasiarmonto met a ida ditoy no awan serrekda iti pagadalan. Iti kasta, maam-ammok met ida, Manang. Siguro, nagsisingpet dagiti kakaanakam ania. Pudno dayta. Nasisingpet dagiti kakaanakak. Saanda a napili iti makan, ken agkakangina a gamit. Ken uray no saanak a naparaburen iti asawa ken anak, isuda laengen a ti imbilangko nga annakko. Bay-am, ipasiarkonto ida ditoy. Nasayaat met no kasta, Manang. Ay, ammom kadi? Naistoria kaniak ni Papa. Adda gayam kaayan-ayatna idi. Ngem sayang, gapu ta saanda a nagkatuloyan. Wen, dayta met istoria kaniak ni Sir Eduardo. Sigun kenkuana, napudno ti panagayatda iti tunggal maysa iti kaayan-ayatna. Adda latta komunikasionda idi, babaen iti telegrama. Isuna laeng ta iti maysa nga aldaw, awanen telegrama a naawat ni Sir Eduardo manipud kenkuana. Ngem, agingga ita, daydiay pay laeng a babai ti ay-ayaten ni Papa. Gapu ta adda latta ti ladawanna a naka-display idiay salas. Ket mangnamnama nga iti maysa nga aldaw, agkitada manen. Manang Melinda, madamagko man, saanka kadi a naaddaan iti boyfriend kabayatan ti kaaddam idiay abroad? Saan. Gapu ta nag-concentrate-ak iti trabahok kas mannursuro. Adda met dagiti nagdaton kaniak, ngem diak ida inkaskaso. Gapu kadi ta ni Manong Eduardo latta ti ay-ayatem, Manang? Wen, adingko. Agingga ita, ni pay laeng Eduardo ti ipitpitik ti pusok. Ket dayta ti makagapu no apay a saanak a nakiasawa. Isu met la gayam nga adda latta ti ladawanyo a dua a naka-display ditoy salas. Manang, pakawanennak koma kadagiti inar-aramidko iti kallabes. Pakawanennak no sinayangko dagiti sakripisiom kaniak tapno makaadalak laeng. Ay, Dino, adingko. Gapu kaniak, saankayo a nagkatuloyan ken ni Manong Eduardo. Gapu ta mas piniliyo ti agtrabaho idiay abroad iti nabayag a panawen. Ta sakit laeng ti ulo ti ipapaayko kadakayo no kasdiay nga agbakasionkayo ditoy Pilipinas. Ikarik, Manang, agbalbaliwakon. Ikkatekon ti bisiok a panagsugal ken panaginum iti arak. Ken itultuloyko lattan ti panagtrabahok kas karpintero tapno adda met maipagpannakkelko iti pamiliak. Nalpasyo kadin nga insagana ken ni Isadora dagiti gamitmo nga agpasiudad, Danica? Wen, Papa. Kompleto aminen dagiti gamitko. Masapul a masapaka nga agriing inton bigat. Iti kasta, masapatayo met a makadanon iti balay da Titam Celia. Wen, Papa. Agyamanak manen kadakayo. Gapu ta imbilangdak kas pudpudno nga anak. Siguro, no awankayo, diak la ammon. Amangan no mangnamnamaak lattan iti tulong dagiti tao a makakitkita kaniak idiay palengke. Ngem ikarik, Papa, ageskuelaak a naimbag tapno makasursuroak iti Braille. Ket tungpalek ti arapaapko nga agbalin a maestra. Iti kasta, agbalinakto met a mannursuro a kas kadakayo ken ni Tita Celia. Nasapakayo a nakadanon ditoy siudad a, Manong. Talaga a sinapsapami ti nagbiahe tapno saankami a marabian a makadanon ditoy, adingko. Nakasaganan ti siledmo ken ti siled ni Danica. Mabalinyo ti aginana no kayatyo, Manong. Gapu ta sigurado a nabannogkayo iti biahe. Sige laeng. Diak pay met marikna ti bannogko. Ni met Danica, madama nga isursuro ti babaonenyo tapno makabisadona ditoy balayyo. Ket agyamanak manen a, adingko. Gapu ta immannugotka a ditoy balayyo ti pagnaedan ni Danica. Awan aniamanna, Manong. Pamiliatayon ni Danica. Isu nga awan ngarud ti parikut no ditoy balay nga agnaed, kabayatan ti panagiskuelana iti School for the Blind. O ania, Danica? Kabisadom kadin ditoy balay? Kabaelamon ti mapan idiay salas ken idiay kusina? Saan pay unay. Medyo matikawak pay laeng. Ngem kabaelak met a sursuroen. No la ketdi, ta naanuskayo a mangisuro kaniak. Wen a, agingga a dimo makabisado ditoy balay, addakami a mangigiya kenka. Kuna ni Papa nga agawid kano met laeng idiay probinsia. Bantayannak kano pay laeng ditoy iti makalawas. Kasta kadi? Mabayag sakbay a makaawidkanto idiay farmhouse. Ket sigurado a kailiwnakanto ni Papam. Danica, Ha? Gab, umaykayo pay laeng ditoy kusina. Agmeriendakayo pay. Wen, Mami, umaykamin! Danica, kaanakan, ita ta ditoy balaymi ti pagnaedam, kabayatan ti panagadalmo. Ibagam laeng no ania dagiti kasapulam, ha? Dika koma agbabain. Wen, Tita Celia. Siak ti mangitulod kenka iti pagadalan, sakbay a sumrekak iti trabahok. Ket no malpas ti klasemi iti malem, sukonenka met laeng idiay pagadalanyo. Iruammon ti bagim ditoy balay da Titam Celia, anak. Dika agdanag, gapu ta saanka a mabaybay-an ditoy. Lalaingem, ha? Masapul a makasursuroka nga agbasa ken agsurat iti Braille. Mamatiak nga iti maysa nga aldaw, agbalinkanto met a mannursuro. A kas kadagiti visually impaired a nagbalin nga estudiantemi ken ni Papam. Wen, Tita Celia. Adtoy ti sueldok, Manang Belinda. Iyawatko laengen kenka tapno adda panggatang kadagiti masapsapul iti balay. Saanen. Saan a nasken nga iyawatmo kaniak ti sueldom, adingko. Idulinmo laengen. Wenno saan, itedmo iti asawam. Mabainak a mapan iti ayanda. Sigurado a kaguranak daydiay. Nangruna dagiti annakko. Kasano ngarud a maurnos ti pamiliam no mabainka a mapan iti ayanda? Padasem latta a. Ania ngay ti ammom? Amangan no ikkannaka pay ti gundaway ni baketmo tapno maurnoskayo. Sige, Manang. Padasek ti mapan iti ayanda. Ket sapay koma ta maikkanak pay iti gundaway a mangsulnit iti nagkurangak kadakuada. Ket no bilang mapasamak dayta, dimo koman sublian ti sigud a bisiom. Itultuloymon ti agbalbaliw tapno agbalinkayon a naragsak iti pamiliam. Nakasublika met gayamen, Sani. Kumusta ngay ni baketmo? Nasayaat met, Nana. Kaasi ti Apo, saan met unay a narigatan iti panagpasngayna. Nasayaat no kasta. Wen gayam, iyawatkon kenka toy tulbek ti boarding house. Apag-isu met a rummuarak, isu nga indagaskon ditoy. Agyamanak, Nana. No kayatyo, lumugankayon iti tricycle-ko. Itulodkayon iti papananyo sakbay a sumrekak iti trabahok. Ala man ngarud, barok, tapno saanakon nga aguray iti pagluganak. Maikawaak metten ditoy balay ti amok. Kasano met ngamin? Napanen ni Danica idiay siudad. Ni met Sir Eduardo, amangan no saan pay a makaawid. Gapu ta sigurado a bantayanna pay ni Danica. Agingga a mairuam idiay balay da Madam Celia. Ay, nagasat ni Danica. Gapu ta nasingpet ti nangampon kenkuana. Ditoy kadi ti School for the Blind, Papa? Ditoyak nga agsursuro iti Braille? Wen, Danica. Napintas toy School for the Blind. Gapu ta nalawa ken adu dagiti estudiante. Panagkunayo, Papa, kabaelak ti makasursuro nga agbasa ken agsurat iti Braille? Wen, anak. Apay ketdin a saan? No kabaelan dagiti dadduma a visually impaired, Kabaelam met ti makasursuro. Amangan ngamin no marigatanak, Papa. Saanmo ngamin a panunoten a marigatanka, anak. Be positive. Saan kadi a kunam a kayatmo met ti agbalin a teacher? A kas kadakami ken ni Titam Celia. O, di saanmo ngarud a panunoten a dimo kabaelan ti makasursuro. Adtoy ti allowance mo ita nga aldaw, Gab. Thank you, Mami. Iti laengen school canteen ti panganam iti lunch, ha? Saanen nga iti ruar, tapno saan unay a nangina. Talaga nga iti school canteen ti panganak, Mami. Adayo pay ngamin no rummuarak iti school campus. Agbalonakto laengen inton sumaruno. Tapno adda latta mabati iti allowance ko. Ay, makabannog ti agpalengke. Sa pay nagdadagsen dagiti imetko. Apay ngamin a dinak inayaban, Manang, tapno kinuyogka koma a napan nagpalengke. Ala, tulonganka a mangbitbit kadagiti awitmo. Ala man ngarud, adingko. Ay, kunak ngamin no adda papanam ita, isu a dikan inayaban. Adu ti pinalengkem a, Manang. Pangmakadomingon sa metten nga abastotayo daytoy. Ay, wen a, tapno saanen nga agsubli-subli no awanen ti masida. Manang, agpakadaak koma kenka. Sadino ti papanam? Innak sarungkaran dagiti agiinak. Mapanak agkiddaw iti pammakawan kadakuada. Ket sapay koma, maikkandak iti gundaway a mangipakita iti panagbalbaliwko. Ita ta medyo nairuamen ni Danica ditoy balayyo, agsubliakon idiay probinsia, Celia. Agan-annadka koma ngarud, Manong, a. Umawagka laeng no addakan idiay probinsia. Dika agdanag. Saan a mabaybay-an ditoy ni Danica. Sika pay laeng ti makaammo kenkuana, a, adingko. Ket no bilang ta adda kasapulanna, awagannak a dagus. Wen, Manong, dikay madanagan. Diak baybay-an ti instant anakyo. Naimbag laengen ta impaay ti Dios kaniak ni Danica. Gapu kenkuana, napadasak met ti nagbalin nga ama. Nagalisto ti panaglabas ti aldaw, Gab. Ammok itan ti agbasa ken agsurat iti Braille. Kunakto met ngamin a kabaelam ti makasursuro. Wen ngarud, ket ita, mabalinkon ti ag-take iti alternative learning system. Ket no bilang ta makapasaak, makaserrekakton iti high school. Ket wen a, in-inuten a matungpal ti arapaapmo a makaadal. Ket no bilang ta makaturposkanto iti kolehio, agbalinkanto metten a mannursuro a kas kada Mami ken Tito Eduardo. Isadora, nadalusam kadin ti siled ni Danica? Ay, wen, sir. Itay pay a. Ita kadin ti panangsukonyo kenkuana, sir? Awen. Ngem, agawidkami met la a dagus. Gapu ta saan met a mabalin a mabaybay-an ti farm. Ne, adda umaw-awag iti cellphone ko. Ne, new number met. Ania ngata ti ibagana? Isadora, nadalusam kadin ti siled ni Danica? Wen, sir. Itay pay a nakadalusak. Saan kadi nga ita ti kunayo a panangsukonyo kenkuana, sir? Wen, nadanon ngaminen ti bakasionda. Isu a mapanak idiay siudad ta sukonek. Ay na, nagbiit ti aldaw, sir. Asino ngata ti umaw-awag? New number met. Ania ngata ti ibagana? Sige, sir. Ta adda pay aramidek idiay kusina. Ala, sungbatayo ta cellphone-yo. Hello? Yes. This is Eduardo Santos. What can I do for you? Ah? Kasapulan ti unibersidad ti profesor para iti sumaruno a semester? Wen, kayatko la unay. Sige ngarud. Apag-isu, mapanak ita dita siudad. Mapanakto laengen dita unibersidad, apaman a makadanonak dita siudad. Talaga ngamin a kayatko manen ti agisuro. Ay na, nasayaat met ta addakayon, Papa. Kailiwkayo unayen. Ay na, unayen dayta a panangarakupmo kaniak, anak. Kasla saanta a nagkitkita iti mano a tawen. Siempre, kailiwka ngarud, Papa. Ken excited-ak metten nga agawid idiay probinsia. Gapu ta kailiwko metten ni Manang Isadora. Ammom kadi, Manong, kanayon a salsaludsoden ni Danica no kaano ti umaymo ditoy, gapu ta kailiwnakan. Kayatna pay ngarud nga itulodkon idiay siudad. Isuna laeng ta busy-ak met iti trabahok. Kasta kadi. Ay, wen gayam, Celia, adingko. Adda naawatko nga awag manipud iti unibersidad a pangisursuroak. Masapulda kano ita ti profesor a mangisuro para iti subject nga isursurok idi saanak pay laeng a nag-retire. Kurang kano ngamin ti profesor idiay. Ket kasano ngarud, Manong? Mangisuroka kadi manen? Ket wen a, gapu ta maysa laeng met a subject ti inted ti unibersidad kaniak. Papa, inton mabalinkon ti ageskuela iti kolehio, kayatkonto met ti agadal iti unibersidad a pagisursuroanyo. Ket mangalaakto met iti kurso nga education. Iti kasta, agbalinakto met a profesor. Ita man pay a nakaawagka, Insan Sani. Apay? Amangan no madisturboka iti trabahom, insan. Saan met, insan. Kalkalpasko la unay a nagdalus. Apay ngamin nga immawagka? Adda ngamin parikutko, insan. Ha? Apay, ania ti parikutmo? Nagapakayo ken ni baketmo? Sika met, insan. Ta apay koma met nga agapakami ngay ken ni misisko, ket awan met madi nga aramidko. Maipapan iti trabaho ti parikutko. Agserra ngaminen ti factory a pagpapaayak. Isu a jobless-ak ita. Sa pay masapulko ti kuarta para kadagiti aginak. Ay, mabalin a matulonganka, insan. Padasek a kasarita ti boss-ko, apaman a sumangpet. Adda ngamin ita idiay siudad. Damagek kenkuana no mabalinmo ti agtrabaho ditoy farm. Wen, insan, kasaritakto ti boss-ko. Ania ti kunam, Sani? Nagserra ti factory a pagtrabtrabahuam? Wen, nana. Unay metten ti kastoy. No kaano nga addaankami ti anak ken ni misisko. Isu met ti isasangbay daytoy a parikutko. Ay, ket kasano ngarud ita? Ania ti planom? Inawagak ti kasinsinko nga agtrabtrabaho idiay probinsia, nana. Agpatpatulongak kenkuana. Sapay koma ta makasaritana ti boss-na, apaman a sumangpet a naggapu ditoy siudad. Mabiit laeng. Adtoy baro. Alaem pay laeng daytoy a kuarta. Ha? Apay daytoy a kuarta, nana? Nakababain met, a. Apay koma a mabainka? Imbilangkan kas anakko. Isu nga awan ngarud ti nasken a pagbainam. Aramatem dayta a kuarta para iti masapsapul dagiti aginam. Saanmon a bayadan. Tulongkon dayta kenka, baro. Manang Belinda, addaakon. Ay na, nagdagsen dagiti imetko a prutas. Na, nagadu metten dagiti imetmo a prutas, adingko. Sadino ti naggapuan dagita? Impabalon ni baketko, manang. Ket, kumusta ngay ti ipapanmo iti lugar da ipag? Ay, ket good news, manang. Napakawannakon ti asawak, kasta met dagiti annakmi. Ket ti maysa pay a pakaragsakak ita, agawiddan ditoy balay. Apay ngarud a dimo pay la ida inkuyog a nagsubli ditoy? Iti kasta, nagkakaduakayo koman a nakasangpet ditoy balay. Adda pay kano asikasuen ni baketko maipapan iti daga a napanawan dagiti dadakkelna. Isu a saanda pay la a nakigiddan kaniak. Ngem impasiguradona a sumarunoda ditoy balay. Ay na, maragsakanak unay para kadakayo iti pamiliam, adingko. Ket ti kanayonko a bilin kenka, a, itultuloymon ti agbaliw. Iti kasta, agnanayonen ti ragsak ti pamiliayo. Danica, kaano ti panagsubliyo ken ni Tito Eduardo idiay probinsia? Inton bigat kano, kuna ni Papa. Apay kadi, Gab? Kayatko koma ti sumurot no mabalin. Ngem adda ngamin seminar a papanan ni Mami. Isu a saanko a mabalin a panawan ditoy balay. Ken awan kadua ti babaonan. Oh, di inton sumaruno laengen nga umayka? Ay. Danica, ni Tito Eduardo, nakatugaw idiay sofa. Kasla adda pampanunotenna. Ha? Ni, adda ngata parikutna? Ngem, naragsak met itay a simmangpet ditoy balay. Diak ammo a. No kayatmo, asitgam. Damagem no ania ti parikutna. Amangan met no masapulna ti kasarsarita. Papa, kinuna kaniak ni Gab nga addakayo kano ditoy sofa. Ken kasla nauneg ti pampanunotenyo. Apay, adda kadi parikutyo? Awan parikutko, Danica, anak. Adda la ngamin malagipko. Ha? Ania ngamin ti malaglagipyo, Papa? Malagipko la ngamin ni Belinda. Tunggal awan ngamin idi serrekmi iti trabaho, kanayonko nga ipasiar ditoy balay. Malagipko dagiti agkakaimas a makan nga ilutlutomi a dua. No kasta, nalaing met nga agluto ti sigud a kaayan-ayatyo, Papa? Wen, iha. Koma, agkitakayo manen. Ket sapay koma no mapasamak ti kasta, awan pay asawana wenno annakna. Iti kasta, maituloyyo ti sigud nga ayan-ayatyo. Kayatmo nga agkitakami manen ken ni Belinda? Wen a, Papa. Iti kasta, naan-anayen ti ragsakyo. Ken maaddaanakto metten iti mama. Wen, Mami, nakitak itay ni Tito Eduardo idiay sofa. Nakatugaw, ken kasla nauneg ti pampanunotenna. Ania? Dinamagmo koma a no ania ti pampanunotenna? Amangan met no adda parikut ni Manong Eduardo, ngem dina la kayat nga ibaga. Mabainak met, Mami. Ni lattan Danica ti nagdamag. Ngem diak metten nagdengngeg iti saritaanda. Ala, bay-am. Kasaritak ni Manong sakbay nga agawidta. Bareng no ibagana kaniak no aniaman dayta a parikut. Nasayaat met ta nakariingka pay, Manong. Mabalin kadi nga agsaritata sakbay nga agawidkayo idiay probinsia inton bigat? Ha? Ay, ket wen a, adingko. Ania ti ibagam? Nakitanaka kano ngamin ni Gab a nakatugaw ditoy sofa. Ket kasla adda nauneg a pampanunotem, Manong. Adda kadi parikutmo? Ha? Ay, awan, adingko. Awan parikutko. Isu nga awan ti nasken a pagdanaganyo kaniak. Wenno, malaglagipmo manen ti napalabas, Manong? Makitam? Naguneg ti sennaaymo, Manong. Ay, pampanunotek la ngamin. Ania ngata ti adda a kabibiagko ita, no bilang ta nangasawaak idi? Nalabit, ad-adda a naan-anay ti ragsak. Ay na, Manong, saanen a maisubli ti napalabas. Ngem saan a bale, Addakami met a pamiliam. Adda met ni Danica nga impaay ti Dios kenka. Tapno uray kaskasano, mapadasam ti agbalin nga ama. Ay na, Danica, welcome back. Kamaudiananna, nakaawidka met laengen ditoy balayyo ken ni Papam. Wen, Manang. Kumustakan ngay, Manang Isadora? Ay na, kailiwka unayen. Nasayaatak met latta, a. Kastoy, pumimpintas. Siguro, ad-adda pay a pumintaska no maaddaankan iti nobio, Manang. Saan la dayta. Inspiradoak nga agtrabaho. Ay ngem, saanakon a makiasawa. Maaklonkon nga agbakbaketak a balasang. Ha? Saan a bale, ta naragsakak latta a kanayon nga uray awan nobiok. Ay, wen gayam, nadalusakon diay silidmo. Sika laengen ti maur-uray. Tulongankan a mangisimpa kadagiti gamitmo. Kalpasanna, mangantayonton. Inlutok tay paboritom a sidaen, adobo. Ay na, agyamanak, Manang. Kamaudiananna, maramanak manen ti lutom. Nagalisto metten nga agbunga dagiti mula ditoy farm. Mabalinen ti ag-harvest kadagiti prutas. Wen ngarud, sir. Nagmayat a kitkitaen dagiti nadumaduma a mula ditoy farm. Sir, ikua, adda kayatna ti agtrabaho kas hardinero kadakayo? Ha? Asino dayta? Kasinsinko, sir. Idiay siudad a talaga ti ayan ti trabahona. Isuna laeng ta nagserra ti factory nga ayanna. Isu a damdamagenna no mabalinna ti ag-apply ditoy. Ay, ket mabalin a. Tapno adda kaduata a mangasikaso ditoy farm. Paumayemon ditoy, ta mangrugin a dagus. Agyamanak unay, sir! Hello, insan. Insan! Good news! Nakasaritak ti amok maipapan iti parikutmo. Ket kunana, mabalinmon ti umay ditoy probinsia. Kasapulandaka ditoy. Agpayso, insan? Wen, insan. No kayatmo, agbiahekan inton rabii. Ket awagannakto laengen no addakan idiay terminal ti bus tapno masukonka. Sige ngarud, insan. Agbiaheak a dagus. Urayem ti awagko, a. Gapu ta diak ammo no sadino ti balay ti bossmo. Nana Belinda, agpakadaakon. Ne, sadino ti papanam, barok? Ken apay dagiti imetmo a bag? Addan nasapulak a kabarbaro a trabaho, nana. Tinulongannak ti kasinsinko. Isuna laeng ta idiayen probinsia ti pagtrabahoak. Ay, di nasayaat ta addan baro a trabahom. Iti kasta, saankan nga agparikut iti pagalaam iti sustento para iti pamiliam. Wen ngarud, nana. Imbag laengen ta inawatnak a dagus ti amo ti kasinsinko. Agan-annadka ngarud iti ipapanmo idiay probinsia, sani, barok. Ket no adda orasmo, awagannak laeng. Wenno saan, agpasiarka ditoy siudad. Welcome ka latta idiay balay. Wen, nana. Ket agyamanak unay iti adu a tulongyo kaniak. Papa, ita ta nasursurokon ti agbasa ken agsurat iti Braille, kayatko koma ti makasursuro nga agusar iti computer. Iti kasta, saanakto a marigatan no bilang ta addaakon iti regular class. Ay ket sige a, awan parikut iti dayta. Gumatangta iti bukodmo a laptop tapno alistoka a makasursuro. Thank you, Papa. Nakuna ti teacher mi iti School for the Blind nga adda kano maangay a computer training idiay siudad inton sumaruno a bulan. Ket no kayatko kano ti agtraining, ibagak laeng a dagus. Tapno mailista ti naganko kadagiti agtraining. Sige ngarud, anak. Awagak a dagus ti teachermo tapno mailista ti naganmo. Manang Belinda, adda immay a sangaili itay ditoy balay. Sapsapulennaka met. Ne, asino dayta a sangaili, adingko? Imbagana kadi no ania ti gagarana? Umaynaka kano sarungkaran, manang. Nabayag kano ngaminen a saankayo a nagkitkita. Ti sigud a katrabahoam iti pagadalan ti sangaili itay. Ay, sayang. Dinak metten nauray. Ania pay ngay dagiti imbagbagana? Damagenna kano kenka no kayatmo ti mangisuro iti computer kadagiti visually impaired students. Adda kano ngamin maangay a trainingda. Ay, ket kayatko la unay a. Awan met ti ar-aramidek ditoy balay. Intedna kadi ti cell number-na? Wen, manang. Mabiit laeng ta alaek ti papel a nangisuratak. Sikan ti umawag kenkuana. Agyamanak iti panangsukonmo kaniak ditoy terminal, insan Isadora. Naimbag laengen a, ta addaka nga am-ammok ditoy. Diak ngamin kabisado ditoy probinsia nga ayanmo. Kumusta met ngay ti biahem, insan? Nasayaat met. Nakaturogak met iti biahe, uray kaskasano. No kayatmo, manganta pay, sakbay nga agawidta iti balay ti amom. Mabisinak ngaminen. Ay, saanen. Aggastoska pay. Idiay laengen balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-ammom a dagus ti amok. Agyamanak unay iti tulongmo kaniak, insan. Kunak la ketdin no maawananakon iti trabaho. Ta nagserra ket ngaruden ti kompania a pagpapaayak iti mano a tawen. Awan aniamanna, insan Sani. Ania ngay ti serbi nga agkasinsinta no saanka a tulongan? Ammo kadi ti asawam nga addaka ditoy probinsia? Wen, insan. Napagsaritaanmi ti umayko ditoy probinsia. Sakbay nga immawagak kenka, ket imbag laengen a ta pinalubosannak a pimmanaw. Ay, ket wen a. Ta masapulmo ket ngarud ti agtrabaho. No kayatmo, insan, inta biit mangan iti restaurant. Mabisinak ngaminen. Saanen. Idiay laengen balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-ammom ti amo. Isu kadi ti kasinsinmo, Isadora, ti agap-apply ditoy balay? Wen, sir. Isu ni Sani. Naimbag nga orasyo, sir. Kasta met kadakayo, ma'am. Danica ti naganna, insan. Isu ti kakaisuna nga anak ni Sir Eduardo. Kasta kadi? Naimbag nga orasmo, Ma'am Danica. Alla ni Manong. Danica, kunayo lattan kaniak. Saandakon nga awagan iti ma'am, ta saan a maibagay kaniak. Maragsakankami unay iti anakko a makaam-ammo kenka, Sani. Isadora, isaganamon ti makan. Iti kasta, makapangantayon. Gapu ta sigurado a mabisinen ti kasinsinmo. Mami, mabalin kadi nga ag-enrollak iti piano lesson ita a bakasion? Kayatko ngamin ti makasursuro nga agpiano. Ay, ket mabalin a, iho. Basta saysayaatem la ketdi ti panagadalmo iti piano. Iti kasta, saan a masayang ti magastos. Wen, Mami. Talaga a saysayaatek ti panagadalko. Gapu ta nabayagen a kayatko a talaga ti makasursuro nga agpiano. Sadino ngarud ti planom a pag-enrollan iti piano lesson? Adda ti imbaga kaniak ti maysa a classmate ko, Mami. Intedna metten ti number ti mabalin a makontak idiay. O di, awagam ngaruden a dagus. Iti kasta, makapag-enquire kan. Danica, anak, nakasaganaka kadin iti papananta? Wen, Papa. Dakayo laengen ti ur-urayek. Mapanta gumatang iti laptopmo nga usaram iti panagtrainingmo iti computer. Ket no bilang ta masursuromon ti agusar iti computer, isunto ti usaram inton addakan iti regular class. Agyamanak unay kadakayo, Papa. Ta uray ampondak laeng, ipapaayyo latta dagiti kasapulak. Nagasatak unay, gapu ta dakayo ti impaay ti Dios nga agbalin nga adoptive father ko. Ipatpategkayo unay, Papa. Ipatpategka met unay, Danica, anak. Nagasatak met, gapu ta impaaynaka ti Dios kaniak. Gapu kenka, napadasak ti agbalin a maysa nga ama. Ket ikarik, Aramidek amin a kabaelak tapno agbalin a napintas ti masakbayam nga uray no saanka a makakita. Insan Sunny, nakapanaw kadin da Sir Eduardo ken Danica? Wen, insan, ta pampanawda. Ay, kasta kadi. Diak nasiputan ti ipapanawda. Gapu ta makumikumak met ngamin nga agdaldalus idiay salas. Ammom, insan, nagasat ni Danica. Gapu ta uray no maysa a bulsek, ipatpateg latta ni Sir Eduardo. Saanna nga ibain nga anak. Kinapudnona, saan a pudpudno nga anak ni Sir Eduardo ni Danica. Amponna laeng. Ha? Nakitami idi ni Danica idiay palengke nga ung-ungtan ti maysa a tindera. A dina man la maikkan iti uray maysa laeng a tinapay. Isu a daydiay, tinulongan ni Sir Eduardo. Agingga a napanunotna nga amponen. Ay, kasta gayam. Madamagko man, insan. Awan kadi ti asawa ni Sir Eduardo? Ay, awan asawana. Gapu ta sipud nagsinada iti sigud a kaayan-ayatna, saanen a nakinobia. Ket agingga ita, ti sigud a kaayan-ayatna pay laeng ti ay-ayatenna. Dino, adingko, nagadu metten ti linutom a sidaen. Adda kadi okasion ita? Awan, manang. Apay, nalipatam kadin? Ti ania? Ket no kasangaymo ita, madinsa dayta a. Agkabawkansa metten, Manang Belinda. Na, kasta aya? Uray ti petsa ita, nalipatak payen. Ay, kastoy sa a talagan ti bumaket. Isu nga adu ti insaganak a makan, ta ita ti panagsubli dagiti agiinak ditoy balay. Ay, ket nasayaat a no kasta. Tapno adda met kaduata nga ag-celebrate iti kasangayko. Naragsak a panagkasangaymo, manang. Urayem laeng ti regalomi kenka, a. Napan pay ngamin ket gimmatang da baket iti sagutmi para kenka. Ita ta nagatangtan ti laptopmo, mapanta man pay biit gumatang iti cake, Danica. Urayennak laengen idiay lugan, tapno saankan a marigatan a magna. Okay, Papa. No kasta ti kunayo, ngem, apay a gumatangkayo iti cake? Tapno adda pagsasanguantayo a merienda kada Isadora ken Sani. Ken maysa, special daytoy nga aldaw para kaniak. Ha? Apay, Papa? Adda kadi okasion ita? Awan, anak. Ngem, isu nga special kaniak daytoy nga aldaw, gapu ta kasangay ni Belinda. Ken iti mismo a kasangayna, ti panangsungbatna iti ayatko nga idatdatonko kenkuana. Kasta kadi, Papa? Isu met la gayam a kasla inspiradokayo ita. Gapu ta malaglagipyo manen ti sigud a kaayan-ayatyo. O, sige ngarud, Papa. Inkay gumatangen iti cake tapno makaawidtayon idiay balay. Wow! Nagimas metten toy cake nga insangpetyo, sir. Adda pay nakasurat a happy birthday. Asino kadi ti agkasangay ita? Ita ti kasangay ti sigud a kaayan-ayat ni Papa, Manang. Ha? Isu a dayta, sakbay a nagawidkami, dimmagaskami a gimmatang iti cake. Talaga met a napudno ti panagayatyo iti sigud a kaayan-ayatyo, a, sir. Ha? Bilibak kadakayo. Gapu ta iti las-ud ti nasurok a tallo a dekada, saankayo latta a naaddaan iti sabali a nobia. Sigun dayta ken ni Insan Isadora. Ania? No kasta, agin-inistoriaandak gayam ken ni Isadora kabayatan ti kaawanmi ditoy balay. Hala-ka, Manang Isadora. Ungtan ni Papa. Ha? Saan met, iha. Saanak nga agunget. Nagrabaw metten ti rason tapno agungetak ken ni Isadora. Ala ketdin. Meriendatayon. Ita laeng manen nga iruarmo ti laptopmo, Manang Belinda. Saan kadi a dayta a laptop ti inusarmo idi mangisursuroka iti maysa nga eskuelaan idiay abroad? Wen, naimbag laengen, ta adda ti offer kaniak a seminar idi iti computer para kadagiti visually impaired idiay abroad. Ket isu ti makagapu no apay a nasursurok ti agusar iti screen reader. Talaga a moderno itan ti panawen. Uray gayam dagiti bulsek nga estudiante ket high-tech metten ti gamitda. Wen, adingko, dakkel a tulong ti teknolohia kadakuada. Iti kasta, saanda unayen a marigatan. Isu nga aramidek met ti amin a kabaelak. Iti kasta, makatulongak met kadakuada. Isadora, Sani. Adtoy ti sueldoyo pa.